Biamano mulikito Pethuel Machini na roboti rwa senchera yoboikano kuri ase county ya Kisii togoska bosi ase county ya Nyamira mwancho murigeria hoyo kuriye kirogo kyobo governor ase county yo mwakili Victor Swanya nigaye sokire na kuroko boria gochia sabaga tutu bonsi abake chikura gukora ogochora okukuru kuya kuburwandire wekirogo kyobo governor elyo kwenekia ekirogo ekyo ngocha kerense moya bogetutu ka ukwana asumo egabugo tumuka kwemeremo ku mwalimu Bruce Kirage nigo bono mwakili Swanya atebiranga nerebuya abagetutu barigererie umurai bwa maroro oyo horache korusukia orosorache husukia county ya Nyamira bosio na boigo bogetutu etiga kwenekia kobaga chikura mulikito Steven Nyarikembunde na roboti rwa senchero bikero Nase skuru ya secondary ya Adventista ya Tombe ase bunge ya Tumasaba me county ya Nyamira asomo yega oikiranwano yokoriye kirokyo bugavana Nyamira omoske Victor Swanya ogeto asabeka maisoma rorenga nerebya omugetutu gochichamo nakobeka ebirenga byaye nagochora omurayo yomo yorache kobaga kobo mugavana korubugetutu asekeria reirenga ase bunge ya Saba nige bwate chikura chinyinge ase kurende yaberge kobaga ase abarwaniri ao babeire bagwesokya na gotene biroge bibene inwa babe Kitutu Masaba is the biggest constituency to bwaga in Kenya. Good bwate over 106,000 votes. Ya mamindo baige geroki obogavana lakini bakimbisa na boga baba namba 2 namba 3 engero wekikore cyabamo cyaba namba 1 aye principal nzabere ndabona digangije na guboria mwanje inwe abantu bakitutu Masaba mode ni yo montole omo engero wekyo mo geretaga babuli na banyole gaspak babo kero banyole mirimo onye mo korabo so korora gozo buchao muturi na wanga yandebinga ibange ingo montoyo mo muterere behind him ka ukwanekere kioni goswanya tebirenga nerebu yabarayi bonsi bari bakuboria korwase bunge ya Tumasaba bachichamo elyo gokora egeikaro gose debate elyo kwenekinga muraiki orache kogendia bosio ase okoriya ekirogo ekirene ky'obugavana ase county ya Nyamira. No worry Mheshimiwa, my friend tagodira my other friend Nyambati no yenye na ajire bono tigondironde ngone ngaije nkai lakini inwe abaji chikura. You have to make a decision. Moranga the competences, the good network, the change the media and in the authority because their resources is in the county government. As they go, I already Anabarayibande n'abalawaka tugambe tuwane tutire nyungu ntoyomo naende abantu baje kubikwanda pi nino abagikura in fact ni moza autoboard make your own decisions more than behind one person to collect declaration on the moment that to collect competition yan debate mutarangeli woza Nyambati Swanya Timothy Osire my sister Jerusa Unebwesi use Dr. Gideon tokore debate moto wa max watakana netaro yae azitukoria rero asabereka wonjokana na ase county ngima ya Nyamira nigekere kyoswanye yakire koko na gosabanga nerebu ya Nyamira anyare kobaga kumurigereria gekubwati bwanga nigoswanye reire obuye konyora abekire anene mono asabereka okora egasi yae yobo wakiri no yenye na ajire bono tigondironde ngone ngaije nkai lakini inwe abaji chikura. You have to make a decision. Steven Nyarikembunde Ensoko TV Tombe Kitutu Masaba county ya Nyamira.